Ese también. También me llevo en el Cora, en Legend of Zelda, Ocarina of Time. Híjole, ya me la pusiste. Final Fantasy. Mi favorito va a tener que ser Game Boy Advance en la saga Rubí y Zafiro. Después salió la versión Esmeralda. Y ya por último, ahora sí de mis favoritos, primerito, que fue el que abrió la saga de